Mas Gali nih yang ikut bolang. Cuacanya lagi hujan ini loh. Lagi hujan cuacanya. Tajasang bolang ini. Terus dukung channel Raden Alan. Iya. Ini persawahan ini, teman-teman, loh. Persawahan ini. Tempatnya di lokasi ini, ya. Lokasi ini Tambakan. Di lokasi Tambakan. Bolang mencari burung. Sampun, Pak. Mboten. Cek ya. Jangan lupa subscribe, like, komen. Oke. Masuk baik kok. Terus cuk enggak ono. Terus cuk. Hah? Terus cuk gak gelem metu. Mboten. Oh, tempatnya gejek. Cek. Mari. Hah? Saya ini santer ini. Kenapa? Waranten tambahan niku mau. Nggih. Pembelinya itu. Apa ini itu? Nah,
Masih tidak nemu. Tak ada apa-apa. Tidak ada apa-apa ini. Aduh. Kami engkau ni tepak ai. Masih dalam pencarian. Turu manuk ini. Makan ini. Baru kita apa dulu? Panik manuk ini. Ya, benar-benar.